Suahlannak Exodus Thuhmaihruai Suahlannak timi cu tlansuahnak ti can a si. Himi cabu sungah hin Israel pawl i thuanthu a thupitnak, Izipt ram i sal an tannak, Izipt ram ihsin an tlansuahnak thu a um. Himi cabu hi ṭhen li i ṭhen a theih. Pakhatnak, Hebru mi pawl Izipt ram i sal an tannak ihsin an luatnak. Pahnihnak, Izipt ihsin Sinai Tlang i an fehnak. Pathumnak, Pathian in a milai pawl thawn Sinai Tlang ah thukam a tuah. Cuih thukam sungah nuncan ziaza lam, ukawknak lam le biaknak lam dan tla a tel. Palinak, Israel pawl in an Pathian biaknak inn an sak ding thu le a sung i hman ding thil pawl, puithiam pawl thawn a pehparmi dan le Pathian biaknak ding dan pawl tla an si. Cuih tlunah hi cabu hin Pathian in a minung pawl kha sal ihsin a suah i miphun phunkhat ah a tuah hai i hmailam ah ruahsannak a neimi phunhnam ah a canter a si ti thu a simfiang. Hi cabu sung i thuanthu neitu bik cu Izipt ram ihsin a miphun pawl hruaitu dingah Pathian i hrilmi Moses kha a si. Mi i an theih tam biknak zawn cu bungkul sung i um thukham pahra kha a si. Thutlangpi Israel pawl Izipt ihsin an luatnak bungkhat caangkhat ihsin bung 15 caang 21 tiang. Pakhatnak, Izipt ram ah sal an si. Bungkhat caangkhat in caang 22 tiang. Pahnihnak, Moses suahnak le a sen lai. Bunghnih caangkhat in bungli caang 31 tiang. Pathumnak, Moses le Aaron in Izipt siangpahrang an tong. Bung nga caangkhat in bung 11 caang 10 tiang. Palinak, Lanhtak Puai le Izipt ihsin an pawhsuahnak thu. Bung 12 caang khat le bung 15 caang 21. Tipi Sen ihsin Sinai Tlang ah bung 15 caang 22 in bung 18 caang 27 tiang. Dan le thukam bung 19 caang khat in bung 24 caang 18 tiang. Thukam puanthlam le biakdan ding zirhnak bung 25 caang khat in bung 40 caang 38 tiang.